ですけれども、さあ、おお、いきなりいった、ぐらついた。おっと、しかし右を入れた。ああ、やっと手をついたか、どうだ。ダウンか、ダウンです。チェスもいいカウンターあったんですけどね、聞いた後に。いや、さすがカシメロ、こういう記録あります。Bakit po si John Miguel Casimero malabong manalo? Okay? Una po sa lahat mga kaibigan, yung mga pinapakalat po nitong mga kangkong na walang alam sa boxing. Iyari tayo, wala palang alam sa boxing itong mga kangkong daw, itong mga Casimero. Grabe ka naman na SB. Ito guys, panoorin nyo anong ginawa ni Casimero. Ano kayang maisip nitong si Silver Boys ngayon sa ginawa ni Casimero sa kalaban na si Sanchez? Sanchez も返した。あ、左。カシメロの左が火を吹いた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がれるか、うなずいた。立ち上がりました。残りは1分。さあカシメロを返した。右。カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう。しのげるか。あ、止めた。終わった。そして余裕のワンハンドプッシュアップ。リング上はお祭り騒ぎ。O ano SB, anong masabi mo sa kangkong na sinabi mo ngayon sa Casimero Brothers? Sige nga, mag-comment ka. Pag may naniwala pa sa inyo, sa'yo, ewan ko lang. Ewan ko lang.